Jadi ala ro do gora-gora ni bona hasuhuton di hita na mardongan tubu. Dohot boruna, bere, ibebere, songon i hita nang Toga na rasaon. Boru, bere, ibebere, asa tabaen uruanta asa tadophon do pamoruonta, songon i ma. Tulang nami Manik do sada. Songon i hamu di hulahula nami Manik, asa di siamun nami ma hamu raja nami. Songon i nang parmasakan nami. Boru nami ro ma tuson, asa ro ma suruon nami. Boru, bere, bere. Jadi marsiadopadopan ma hita di hamu raja i non na niambangan Manurung. Songon i rap ma dohot natuatua ni huta nami. Na i huta on. Oke. Tu hulahula nami Pasaribu, baen ma langsung. Sekalian, oke. Pasaribu. Ini halakan di. Nunga. Baik. Tulang na robo Panjaitan. Nunga? Oke. Sahat hami, sahat ni solu ma na sahat tu bontean. Masahat ma jalo hami na batu ni sulang on. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, huhut parhorasan. Molo jaloonmuna do hami mauliate, molo so jaloonmuna hundul hita asa tarbaen singkat. Jaloon do, oke ma. Nunga, nga sahat be musikna. Kalau kamu bisa nonton gitu. Ulos hela, anggiat ma tutu asi roha ni roha di tingki on na manjalo. Pasahat batu ni sulang hamu, alai na gok manjalo tingki on. Alani lae dohot hamu hela, songon na tutu do roha nami do hamu. Bintang ma na bintang. Andor haluka do togu-togu ni lombo. Andor hadidi togu-togu ni horbo. Pepek saur matua ma laengku, patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini tu na marnono. Ima tutu, pasahat ma. Ningon lae, ulos hela. Mandar hela. Hupasahat hami laengku mandar hela on, asa boanonmuna do on tu panadatan. Ndang na laho tu patinggian manang na gabe, ndang tu laho na asing. On tu panadatan do on laengku, bolo disuruh hami hulahulamuna hamu. Di angka ulaon di hulahulamuna, asa on dope son hamu, ampehon hamu tu abaramuna. Songon i ma mandar hela na hupasahat hami tu hamuna. Lae nami, boti ma, tajumpuk ma sipuntot. Yo, yo. Horas ma jala gabe. Horas, horas, horas. Iya, patungan ma Sitoboru. Sada bota rongkap, kan so marrongkap ate. Asa marpesta hita muse. Huta on, pasahathon torop rambu. Anggiat ma dipuas Tuhan. Siala torop ma pinomparmuna tu joloan ni ari on. Songon i tutu do dohonon nami, andor halumpang ma inna. Togu ni horbo, andor matiti ma togu-togu ni horbo. Pepet saur matua ma laengku patogu pahompu huhut sahat tu na marnini tu na mardongan. Ima tutu. Pasahat hamu ma ulos. Iya. Bosok i. Sahali masuk ma hulahula i. Jadi ala naung singkop sian hami na mardongan tubu, pasahat hami ma tu tulang nami. Horong ni hulahula sian parrajaonmuna on, manang na hulahulamuna Manurung. Songon do hami sude angka hulahula ni parrajaonmuna on. Jadi molo pe songon on parjongjong nami, las ma rohamuna. Asa dohonon ma songon hata ni na matua i, tu lae nami dohot tu ito nami, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pepeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, patogutogu pahompu, saut na marnini, saut na marnono. Ima tutu. Suang songon i ma di pahompu anak dohot pahompu boru. Tubu ma hariara di holangholang ni huta, di pahompu anak dohot pahompu boru. Sai dapotan angka parsarian ma di pangarantoan, sai sitongka ma panaiknaiton. Ima tutu. Eme ni sitambatua ma parlinggoman ni dengke na makmok, Debata ma silehon tua, luhut ma hamuna diparorot. Ima tutu. Pasahat hamu ma. Parhorasan na marhulahula boru. Di hamu angka anggi nami, nang iboto nami, bere, ibebere. Ala dison pasahathon ulos sian tulang ma hita, asa rap hita dison saluhutna. Oke, terus sama tulang. Bunga. Dohot nami. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tong do marhulahula, dohononta mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Ala dilean do di hita hahipason, dilean do tiur ni ari. Sai anggiat ma tutu songon tiur ni ari on, tiur ni pansarian di hamuna bere nami nang ibebere nami. Ito dohot ho lae, dison ro do hami tulangmu songon pasahathon adat tu hamuna bere nami nang boru nami. Tung songon on pe ulos na boi tarbaen nami sitorop rambu. Sai songon torop ni rambu on ma torop ni pinomparmu sogot tu joloan ni ari on. Dipasupasu Tuhanta. Songon parnangkok ni mata ni ari on, nangkok ma di hamu panggabean, nangkok parhorasan. Tung songon on pe di haroro nami, dison ma hami na mardongan tubu. Naimarata dohot borbor masada. Las ma rohamuna, tung songon on pe parjongjong nami. So tung unang manarita badanmuna dohot tondimuna. Tung songon on pe na boi dohot hami tu hamuna bere nami dohot bere nami. Las ma rohamuna. Songon na nidok ni natuatua ma sidohonon nami. Eme sitamba tio ma parlinggoman ni siborok. Debata do silean tua, horas hita saluhutna di parorot. Dangka ni hariara tanggo pinarentaion. Tu joloan ni ari on di hamu saluhutna, bere nami, boru nami, nang pahompu nami saluhutna, sitongka ma panaitnaiton. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonmu di bagasan manogot on, sahat ma na denggan, sahat tu parhorasan. Ima tutu, raja nami. Ya, basi. Nah, sahat ma. Sarupa di sude. Oke ma. Lanjut ma iba, lanjut. Boi tarulahon hita sude ulaon on, ala ni holong ni roha ni Tuhanta do tu hita saluhutna, ndang ala ni gogonta. Alai ala Tuhan do tongtong na hot mandongani hita, na mamungka ulaonta di manogot na dua sahat tu na mangunjungi. Bere, dison pasahat hami ma ulos pangkehe ma on. Asa hehe ma angka na uli, angka na denggan, nunga jongjong dohonon tu on. berengku dohot ibeberengku na dua. Jala ulos manogu ma, manogu na uli na denggan manogu nami. Dohonon ma bere, ala ulaonmon pasahathon batu ni sulang do. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penteng saur matua ma berenami dohot borunami. Patogutoguonku sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Eme sitamba tua ma parlinggoman mandengke na mokmok. Debata ma silehon tua. Horas ma hita saluhutna diparorot. Ima tutu. Sahat solu binogu tu bontean. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, jala sahat ma ulos panogu muna, berenami, berenami. Iya, lihat pesan lihat, baru dua ma langsung. Iya, betul terus. Lihat tuh. Tuh, lihat tuh. Iya. Lihat, lihat pesan lihat. Lihat tuh. Kepala jauh. Lihat, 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 Pak. Nah. Salah, lihat pesan. Oke. Iya. Terus apa saja, betul? Bombom ma sude angka gelleng i, sehat ma hamu, dolok tu toruan, tumpahon ni Amanta Debata. Nang songon i hami angka bapam na ro mangalean na tio. Ima tutu. Ah, baen tulang, baen tulang. Oke. Ima tutu na tulang, sai tio ma tutu pansamotan ni angka gelleng on tu jolo ni ari on. Ima tutu na tulang. Baen, baen ardo di na tulang, baen tulang. Gabe. Horas. Horas hita saluhutna. Horas. Horas. Dua holong nunga sada, holongmi nang holongki. Dua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Hona ma dongan. Bapa yang baik, Bapa yang Maha Kasih. Puji syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu yang kudus atas penyertaan, perlindungan kuasa-Mu bagi diri kami sepanjang hari ini. Pada pagi hari ini, Bapa, kami kumpul di tengah-tengah rumah ini dari keluarga Silalahi dan Siahaan yang akan memberangkatkan anak daripada gereja-Mu untuk menerima pemberkatan dari hamba-Mu, pemberkatan kudus, Bapa. Kuasai hati dan pikiran kami, Bapa. Berkati perjalanan kami, Bapa. Jauhkan segala mara bahaya agar pemberkatan ini berlangsung dengan hikmat. Dan berkati juga kedua belah pihak, Bapa, di mana nantinya akan melaksanakan adat antara hulahula dan boru. Kami percaya, Bapa, kuasa kasih-Mu tetap menyertai kami, anak-anak-Mu yang selalu berserah dan percaya kepada-Mu. Untuk semua itu, Bapa, agar tidak menjadi penghalang dalam Engkau mencurahkan berkat rahmat-Mu, kembali kami bermohon, Bapa, kiranya terlebih dahulu Engkau menghapuskan dosa dan pelanggaran kami, agar kami layak menerima berkat yang akan Kau berikan bagi kami pribadi lepas pribadi. Hanya ke dalam tangan-Mu kami berserah, melalui Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat dan Penebus kami, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Terima kasih kuucapkan pada-Mu atas dia yang Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, kini kudapat mendampingi-Mu. Tulang rusuk yang aku nantikan, kini ku telah jadi penolong-Mu. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. keterangan di bawah ini. Satu, nama Supardi Halawa. Tempat tanggal lahir Teluk Bule Dalam, tanggal 3 Januari 1999. Umur 26 tahun. Pekerjaan wiraswasta. Agama Kristen Protestan. Alamat Dusun Tani Makmur, Desa Teluk Bule Dalam. Selanjutnya disebut sebagai pihak pertama. Dua, nama Veronica Dameria Siahaan. Tempat tanggal lahir Pane Toba, tanggal 7 September 2004. Umur 21 tahun. Pekerjaan wiraswasta. Agama Kristen. Alamat Pane Toba, Nagori Pematang Pane, Kecamatan Panombean Pane, Kabupaten Simalungun. Selanjutnya disebut sebagai pihak kedua. Sehubungan dengan permohonan kami kepada pengurus Gereja Pentakosta Indonesia Sidang Tangkahan Mujari untuk melaksanakan pemberkatan perkawinan kami, maka dengan ini menyatakan, satu, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua menyatakan setuju atas pemberkatan perkawinan kami ini. Dua, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua tidak terikat dengan orang lain dalam bentuk hubungan apa pun yang dapat mengganggu gugat acara pemberkatan perkawinan kami ini. Tiga, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua akan mematuhi peraturan-peraturan yang berlaku di Gereja Pentakosta Indonesia sehubungan dengan acara pemberkatan perkawinan kami ini. Empat, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua bersedia masuk dan atau tetap menjadi anggota Gereja Pentakosta Indonesia dengan ketentuan seperti peraturan yang berlaku di dalamnya. Lima, bahwa kami pihak pertama dan pihak kedua, baik secara sendiri-sendiri maupun bersama-sama, bertanggung jawab di kemudian hari kelak apabila ternyata ada dari isi surat pernyataan ini yang tidak sesuai ataupun benar. Bahwa, yang keenam, surat pernyataan ini kami buat dengan keadaan sehat jasmani dan rohani, serta tidak mengalami paksaan dan bentuk apa pun dari pihak lain. Teluk Bule Dalam, 3 Maret 2025. Yang membuat pernyataan, pihak pertama, pengantin laki-laki, Supardi Halawa, pihak kedua, pengantin perempuan, Veronica Dameria Siahaan. Memberikan tanda tangan. Selanjutnya pihak kedua, pengantin perempuan, untuk maju ke depan menandatangani. Saksi dari pihak pertama, yaitu saksi dari pihak laki-laki. Maju ke depan menandatangani. Saksi kedua, saksi kedua dari pihak perempuan untuk maju ke depan menandatangani surat pernyataan. kekuatanmu, nyatakanlah kepadaku untuk kemuliaan namamu. Penuhilah jiwaku dengan kasih karuniamu. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Tongtong do ale Tuhan, holong ni roham na sai sumarihon nasa ngolunami dohot tondinami ale Bapa. Boi tarbahen hami ale Jesus Kristus Tuhannami, marpungu hami di tongatonga ni bagas jorom na adong di pujari on ale Jesus Kristus Tuhannami. Ndang holan alani pangurupionmu do di hami ganup marsadasada ale Tuhan. Holan na marsangkap do hami anggo na pasauthon Ho do ale Tuhan. Antong on pe di bagasan sadari on nunga dipasaut Ho ale Bapa. Boi hami marpungu ale Jesus Tuhannami. Nunga mangendehon ende pujipujian hami bahen sangap di goarmu ale Tuhan. Songon i dope annon ale Tuhan laho manangihon hataM hami. Antong alani ale Jesus Tuhannami, na marsiala di bagasan sadari on Tuhan parpunguannami on, i ma ale Bapa, anak ni huriaM dohot boru ni huriaM Bapa, di na laho manjalo pamasumasuon pardongansaripeon nasida. Alani ale Jesus Kristus Tuhannami, tatap ma on ale Tuhan, jala pangkulingi ngolu ni nasida ganup marsadasada Bapa. Asa tongtong ingot nasida ale Amang na sumurung, pajolokhon nasa ngoluna tu Ho ale Jesus Tuhannami. Unang olo nasida Bapa marguru tu dirina sendiri na di portibi on. Ai ndang adong Tuhan na laho boi paluahon nasa tondina, na holan Ho do ale Jesus Tuhannami. Ho ma tongtong pangurupi ni nasida Bapa. Ho ma tongtong mangajarajari nasida Tuhan. Asa tongtong unduk nasida Bapa, laho joujou tu adopanMu ale Jesus Tuhannami. Satongkin nari ale Bapa, laho manjalo pemberkatan pamasumasuon ma ale Tuhan, anakhon ni huriaMi dohot boru ni huriaMi. Paunduk roha ni nasida Tuhan laho manjalo i. Asa angka las ni roha di nasida tu ariari angka sidalananna ale Bapa. Songon i dope hami ale Tuhan, na pungu di bagasan sadari on, na mangudurhon ale Bapa. Ho ma tongtong mangalehon angka roha na ra di hami. Baen holong dohot dame na setia na sian Ho i di hami. Asa tongtong pangkulinganmu hami Tuhan. Asa manatap hami tu sidangmu na sumurung i. On pe ale Tuhan, tangihon ma elehele pangidoannami di bagasan sadari on. Ramoti ma hami tongtong sude ale Bapa. Mangula angka ulaonnami di bagasan sadari on di angka las ni roha. Tarlumobi hasuhuton paranak dohot hasuhuton paraboru. Lehon dame na sian Ho i ale Tuhan. Jongjongi angka ulaon nasida dope annon Bapa, nang angka di ulaon parnas daging on Tuhan. Asa Ho ma tongtong Tuhan na mangajarajari nasida, asa mamoto nasida Bapa, asi ni roham na sai manjagai nasida, nang angka di pardalanion ale Tuhan. Songon i ma ale Bapa di bagasan sadari on, naposom pe Bapa di na laho jongjong pasahathon pasupasu pardongansaripeon i ale Tuhan. Na sian bungkung na badia i ale Bapa. Ai ndang adong molo hamaloon ni naposom on di portibi on. Alai molo hamaloon na sian Ho i Bapa, urasi ma naposom Bapa. Bahen ma huaso Tondi Porbadia na sian Ho i di naposom. Asa tongtong marlas ni roha naposom Bapa, laho mambaritahon barita na uli ale Bapa. Di pamasumasuon ni anak ni huriam dohot boru ni huriam. Tu Ho ma hupasahat hami ale Bapa. Parpunguannami na imetmet on di bagasan sadari on. Ho ma na mambuka ale Jesus Tuhannami. Ho ma na mangujungi marhitehite huaso ni Tondim. Antong pinuji pinasangap ma Ho Bapa. Di bagasan sadari on na manongtong ma i Ho ro di salelengna. Haleluya. kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alat-Mu seumur hidupku. Kita undang Bapak Pendeta kita untuk membawakan firman Tuhan. Martua do dohot na olo ro mandapothon silang ni Jesus. Na laho siparrohahonon ma hamu na dua. Hamu na dua nama parrohahonon. Alana sai hubereng nangkaningan, sai holan di rohamu be, hamu ndang diparrohahon hamu ende. Hata ni ende pe ingkon hayaon do tong, ende tu hamu na di. Ndang ende tu hami. Jadi na olo na biar au, alai sai unang. Alai gule na masuk huida. Ai do sai dulu pendeta di mana ada. Alai sai unang. Ingkon botul do hayatononmuna, kecapean daripada orang tua itu, tak mungkin kamu menerima, untuk menerima pemberkatan kalau itu tidak seia sekata. Jadi apapun kerusuhan-kerusuhan duniawi, jangan itu mengganggu rumah tangga kamu. Jahon ma sian na tarsurat on, i ma na tarsurat 1 Korint 11 ayat 3, jempek do. Songon on pandohanna. Alai naeng ma botoonmuna di rohangku, Kristus i do ulu ni ganup baoa. Baoa i do ulu ni boruboru. Alai Debata do ulu ni Kristus i. Ibaen na olo godang. On do ibaen na godang keributan-keributan ni parrumatanggaon di ari na parpudi on. Anggo na jolo, tingki so adong dope musik-musik on, holan tarpasu-pasu do. Rukur sampe matua. Ia dung adong ma musik on, tortor, parsadarion tortor on. Hancur. Kebanyakan bagi orang yang hancur, bagi orang yang hancur. Jadi alani tona ni huria on tu hamu na dua. Ala huboto hami do sian pangarantoan do hamu ro. Jadi mungkin mulak do hamu tu pangarantoan. Ingot hamu, didok nangkaning, alai naeng ma botoonmu di rohangku, ninna Jesus. Kristus i do ulu ni ganup baoa. Molo Kristus penyelamat manusia. Pangoli Kristus ma baen ulu manang simanjujung. Molo tung adong pe keributan, kesusahan di masa depan, Molo Kristus dibaen ho sebagai simanjujungmu, holan mangamuk inanta boru Silaban on, unang muruk ho, martangiang tu hita. Unang marbadai. Unang jumur, unang jumur, martangiang tu hita. I do. Didok muse dison, bahwa i do ulu ni boruboru i. Molo disongkak ho inang boru Siahaan, itup ho pe na simanjujungku, baen mulak songon hamu do au. Ai molo sega badanmi, tu aha simanjujungmi, martangiang hita. Alana ro hepakna, sian baoa i do boruboru i dibajadi Debata. Songon ari rusukmi, pardit nga mulak tu ho. Pake di ho sian. Hape sian tu roha-roha, i tinggal ho rusukmi da jolo. Ro ma songon ari. Pature ma i dohot denggan di bagasan goar ni Jesus Kristus. Alana didok do, Debata do ulu ni Kristus i. Debata do na jumadihon saluhutna dohot na tumompa na denggan. I ma sipasahaton nami di pangarantoan ni hamu, apalagi ma di ho pangoli. Molo goar ni adik ni halak Batak, ndang ho na buha baju. Alai ho ma siboan goar ni bapak. Alana mungkin-mungkin baen terus saminggu nai ma musuh. Mungkin. Jaga harga diri dan kesuksesan sebagai manusia harus menjaga harga diri. Molo ndang adong jinaga harga diri niba, sarupa ma iba songon halahi-halahi angka na di dalan-dalan i. Alani i, rompak manjaga ma hita. Asa boi tarjaga hita i. Ingkon taboto, jolma na oto hita, jolma na so boi pararo, alai boi hita malo jala denggan pature-ture ngolunta na mora manangke on, molo tapasahat dirinta dompak Tuhanta. Puji Tuhan. Nangkaning hutingkir, hutingkir sian lubang na on, sisi na on bulat. Anggo holan pauli-uli tangan do hamuna, padabo-dabo pangenggal annon tung bulat sian on, ndang hupasahat on tu hamu. Alai molo gabe dibaen hamuna do sisi na on parjanjian cintamu, na so jadi sirang hamuna, songon sisi na on ndang marsirang huida, marbulat do. Hulehon tu hamu ganti sisi. Boha, holan na pauli-uli diri do hamu nang ibana pasahat hamu sisi na on tu ahu, manang parjanjian do di hamuna na mambantu rumah tangga on, alusi hamu. Parjanjian, mauliate di hamu i. Da. Alana ho ma iakui ho di pardagingon i ompungmu ahu. Berarti ompungku ho. Jadi manang ise na marjanji tu ompungna di ose, imana na mangae. Ndang ompungna i da. Antong hupasahat ma cincin on. Na mangalului rusuk mongkos Siantar. Parjolo pangoli pasahathon cincin on tu boruboru manang tu na naeng ni ulu. Hatahon di bagasan ngolu, Tuhan memberkati di dalam percintaan kami ini. Nunga ma inang, pasahat ma. Dok ma, nunga dipasahat ho holong ni tu ahu, hujalo ma i di bagasan roha na ias. Tuhan memberkati, i ma dok di bagasan ngolu. Na pinadomu ni Debata, na so jadi sirangon ni jolma. Puji Tuhan. Tangihon hamu ma hata ni Tuhanta. Masioloan ma hamu sian biar ni roha muda mida Kristus. Dioloi angka parompuan i ma baoana be, songon pangaoloi di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parlihutana, songon Kristus ulu ni huria i, laos sipangolu daging i do Ibana. Alai songon pangaoloion ni huria i di Kristus i, songon i ma angka parompuan maradophon baoana be di na saluhutna. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parlihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala dilehon do dirina humongkopsa, asa diparbadiai dung dihiasi marhitehite na pandidihon aek di bagasan hata i. Jala sangap do dipadiri di Ibana huria i, so marlindang, so marhalingging, manang marhahurangan dia pe, asa badia tahe jala so hahurangan. Songon i do patut haholongon ni angka baoa parlihutana be, songon daging na sandiri, na mangkaholongi parlihutana dirina do hinaholonganna disi. Ndang dung dihosomi jolma dagingna, diparmudumudu do jala dipainuinu, songon pambahen ni Kristus di huria i. Ai ruas ni dagingna do hita. Alani, tadingkonon ni halak do amana dohot inana, mangangkupi dongan saripena, jala gabe sada daging do nasida na dua. Tung na balga do hahomion on, alai tu Kristus dohot huria i do huhahonahon. Alai sandok ganup hamu, masihaholongi parlihutana be songon dirina, alai dihabiari parompuan i ma baoana. Puji Tuhan. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma hamu. Sai disondangkon ma bohina tu hamu. Tuhan Jesus Kristus ma na mangaramoti parumatanggaonmuna, mulai sian sadari on sahat ro di salelenglelengna. Haleluya. Di na naeng mulak pe hami sian bagas inganan partangiangan, tu bagas i ma na pinaraja ni parangan. Ho ma na mangiringiring hami, na pahothon gogonami di pardalanannami, jala na manjagai hami patiurhon dohot ari, asa tiur nang ari di dalannami, laho pasahathon angka hombar tu adat habatahon. Pos do rohanami di Ho Bapa, elekelek pangidoannami, sai na jaloonmu do i, jala tumpakkononmu do hami. Hupuji hami ma Ho ale Jesus, na manongtong ma i hot ro di saleleng ni lelengna. Rap mandok hita di tangiangta i, ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian. Ai Ho nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mangaramoti hita sian tingki on sahat ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. Amin.